Program porhi labangso alongsi alohi kepachini pu along nombor hini tip pensi tonbetpo. Nangkatalon dun lapen itum aphan ale racham na video ko, lo ki party la. Lapen adun jun neli dam ko, Lekthe Rong pen chinghon ani ke mani di thek. Rong so, ani ma sa. Pima pini David alongso. Bonta halatum pangri ako pen karjang tangte pen asap kete tangte labangso alam klem tang. Ardi longle thangta. Si kadokave ta ning arong pulote ilitum lahin lahin ilitum kardom chipi sinang Christmas akardom. To, kardom. To, to, to. Oh, to. Sama ma? Arnam chardom sinang dei, kadokave alam si than cheprang, arnam chardom sinang. Theparpik arnam nangphan roparpik. Pini ke. Tolong maha. Pathek pensi thanji pusi kadokave tame arju, mane karju petji aphan si choningrilo, kadokave samriji aphan. Pini ke neli dada a-theme ketok ateng. Laso a-theme aputhak si neli kethan ponji aphan si neli ning hanglo. Kadokave apor, kadokave ta chesik petlo kedi, pini Jisu Khristo aphan kedeng nangji aphan. Jisu Khristo nangli hem along lapen nangli kai chethe along amahang pathekpo kedi. Pini ke amahang kethek etlo he, seta ilitum akai chethe ilitum ahem along. Thot amahang pathekji aphan kadokave apor ilitum chesiklo. Lasi ilitum along, anuttin along ta vang etlo tahai lo. Dei, lasi non kachechini thudakji aphan ako Bible along pen lang nangthu nang dei. Lasi pini aphan, lake Luke angdengpi 2 angdengso 14. Laso aphan neli thihek pensi thanji kepi apotlo pulote neli kachesik ta apor avepin. Kelang apor avepin. Seta, Christmas alam ke ongdung apor atum chethan ulo pusi, chethan ut ngai nang neli lobon pu amat neli ta alomso lang prui prui anchot. Dei. Aningkan vang ta Christmas do dei. Dak kedo dei ho. Aningkan vang ta he. Itum chethan longbom dei. Lasi, pini aphan neli kachesik ke thangnat ta kali, thangnat ta ave. Seta, thihek pen seme neli ladak pen laso a-theme nanglitum kangvai pon a-theme ateng ke neli paklar thik thik seme than pon nangkokpo. Lasi chethan damlonang ladak Luke angdengpi 2 angdengso 14. Ladak ke a-theme along ateng pulote pirthe athak alangli ning kedok amonit atum angbong ning kangsam pedonang pu dei. Pirthe athak ke monit dopik dei. Lakhang dei, monit dopik. La-an angbong ta Arnam ke aning kedok ke la-an aphan kali. Laso Bible apot ateng pulote dei. Nanglitum kangvai a-Bible apot ateng pulote kadokave aphan aning dok lapli Arnam ke. Kom. Dei. Ba ning kangsam pi lapli. Anuttin aphan ning kangsam pi lapli, bonta komat atum aphan lo pulote aning kedok amonit atum aphan. Arnam aning kedok amonit atum aphan si ning kangsam pi dei. Tangte nangli lapen neli charge si nang dei. Nangliphan Arnam aning nangdok ma? Arnam nangliphan aning nangdoklo ma? Ma nangdokji ma? Itum kacharji nangji alam dei. Itum abangphutin aphan Arnam aning nangdokji ma? Nangli chipu-un ma neliphan Arnam aning nangdokji pu? Chipu-un ma? Lasi ladak pini apor itum aphan nangkethan ma ke. Lasi laso alam chethanthe aphrang neli Christmas a-background aputhak neli thethe ni kethan nangji aphan si ning hanglo. Christmas ke aningkan vang ta 25 December lo dei, 25 December dei. Ma aningkan vang larvoi ma, larle dei. Laso aningkan vang, laso arni henlo, pini arni henlo. Christmas puke. Christmas ke ante aningkan vang ta, Komantu ne Christian dunlo pu pen ke, dolo Christian arat along dolo pu pen ke, mane Christmas talon bomlo dei. Tangte nanglitum mane chinilo ma je Christmas ke kopilo? Christmas kopilo? Itum aningkanvang ta talon bomlo Christmas ke kopilo ante. Itum thang chinine pute, talon ta chokche dei la ta he. Christmas pu ke ongdung tum kachini ateng ke mane, Jisu Khristo amahang athek arni lo pulo dei. Ahok lo. Seta mane laso a-word ke-endam hedi, alamthe laso Christmas pu alamthe ke-endam lake Chris mane Jisu Khristo le he. Mas pu ke Hemphu an. Dei, Hemphu an kecho mane Jisu Khristo itum aphan alangli abang, alangli ok avi itum aphan nangchipidet, mane kithi pen puthot, itum apharman thilot lo, thilot pen puthot kethurthu. Laso alamthe pen ke-endamsi Christmas pulo. Tangte, nanglitum, penang nang arjuding thailo dei Christian keman he. Dei. Ongdung atum ke bihek pensi Christian pu ta dolo dei. Ongdung atum ke. Neli ke, pining pen ningkan 10 ansi dolang ho. 2010 aningkan si neli, Khristo arat kedengdun. Khristo aphan kedengdun. Lasi mane neli karju kangtung. Kadokave ta mane, ongdung atum Bible porhi thek dei. Bible porhi thek atum do. Ante, mane isi charju dam sedang. 25 December ke Christmas lo pu Bible along konatsi toklo? Ko-an angdengsi toklo? Pini ke 25 December, 25 tarik lo mati tadi. Niphai 25. Konatsi Bible konat angdeng alongsi mane December 25 ke Jisu Khristo amahang athek arni lo. Ta, aphrang apun nangsulang nang das nang dei ho. Ho. Ta, dei. Lasi 25 December pu ke Bible along tokte, dei, Bible along ave lagi. 25 December ke Jisu Khristo amahang kethek arni lo pu Bible along tokte. Nangli lapen neli abangphutin ta Bible alam kekroi dei. Bible atengsi kadokave ta ke-follow lo dei. Tangte Bible along tokte le kechoisi mane pini ke, 25 December pu kechoisi ketalon lo. Ahok Jisu Khristo pini helo maha mehang thek arni. Bible along ketokte le kechoisi mane palon thamre lo. Lasi non ke, hala, koson ho, Khristo mondoli pen arjulonglo dei. Khristo mondoli pen. Latum ke mane Christmas talon lo dei. Athe ke Bible along tokte dei. Bible along masi avedet masi. Lasi Jisu Khristo amahang kethek ke, December 25 pu ke Bible along toktedet pen apotsi halatum ke talon lo dei lo. Tangte nangli lapen neli kopi apotsi ketalon lo? Lake Bible along ahok ahak ke ave lake. Seta theologian atum, mane Bible kangchap atum, ha phurkimo pen mane nangkangchap kak, lason atum pen kejong dam ateng. Kejong dam ateng, hadak kelang dam ateng pulote hedi, 25 December lake, 25 arni he. 25 arni lake, mane Arnam pen kangvai tang arni lo to. Jete hadi Mary aphan hadi Jisu Khristo apei ke Mary lo mati dei. Laso Mary aphan mane karjong angthir pen oso kanghu ahut he. Lake March 25 ta. Lasi pini ke ongdung atum along ke March 25 ta talon dalo. March 25 ke Jisu Khristo amahang kethek, karjong angthir mane alangli along kanghu le je so, mane so kanghu dam he. Laso arni lo. Anke inut mane inut oso amahang. Bang anang doni hisap lo ini. Ini ni hisap lo ik bang. Angpar ke thege, bating ke lo. Rui thu phin na ko. Anjulai re mo. Anjulai. Coba. Ri. Langmelo ti pinu. Oh, pilo ni ma. Oh, tipi, tipi. Oh, oh, oh. Huh. Hai ba deko. Deko, hai pa ko. Chaklo se. Ha. Thangthil lo. Ajuko, ajuko. Ajuko, ajuko, lapu nai te bo. Chaklo ko. Chaklo, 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 chaklo. Malong pai pai. Dure lim. Toni ha ta na thai no. Dang bo chitin. Na thai ale yo. Mo a thai ni ko ho nei. Mo a na thai the po. Lo, nang lang he. Ngar o lo, o, nang mek biri ne. Oh, hei ko the o. Oh, hei ko silang he ne. Oh. Oh, chithu nang lang, chithu. Thang thele. Ulu. Chethom thom pini dei. To, labo ok to. Chethom lo, chethom lo. To, kamu kau kiba ya. To, kamu di. Chethom thom. Chethom thom. Ti pahit ma kona. Bang serang. Choklo lake. Smart lo. Mo bang-i tho, mo bang-o tho, ke bang bang ke. Yeah. Okay. Snai. Yeah. Eko yo nangpaklo dut nangpulong de. Eko. Ko-an ding ma pu hisap le ti. Nangtum arlo sini ke pon nu mang jule yo. Arleng ong ong ma. Dalam kasu ham thai, ham thai ma. Dalam kasu. Te hadak ne pesar along hang pu de. Da. Yeah. Bina, bina, bikong mo na. Ha, manik na ro. Ko nang ko. Oh, thangkor no ko. Oh. Dua lo dak de. Oh, to. Oh. Oh. Juga, halo dulu ho. Laho. Ala. Ala. Higu nang an chichi na thai thi. Klang de lun thu de.